cynnyd iawn fan hyn yng Nghymru yw'r ddafod fynydd Gymreig Adran Bedigri. Ac un sy'n fwy na chyfarwydd ar bryd ac yn perthyn I hanner o'r cystadleuwyr yw Heulwen Davies Fferm Cwm Nantgaredig Sir Gar. Heulwen, croeso ato ni. Diolch. Nawr pam fod y bryd yma mor bwysig I chi fel teulu? Wel, mae... Fi wedi cael ni yn ardal y mynydd di yn dyfen ochr Llangadog a mae'n had wedi eriod wedi hala defed fel un i'r mynydd chi'n bod yna fe. A mae'n ddafad galed sy'n dda neu cynefin fyny a mae wedi dod o fyny rili. Mae'n ddau frawd wedi cario fe ymlaen a nawr fi'n trio dilyn gan bwyll. O, chi'n gwneud mwy na hynny, wedi ennill sawl gwaith yma yn y gorffennol. Am felly freis fach, ie. Mae'n gwneud gwahaniaeth yn dywedd. Ond fel o'ch chi'n dweud fyna sôn am y ddafod ar y mynydd di, dyna beth maen nhw'n gwneud yn y fe, troi porfa o ansawdd gwael mewn I gyd blasus ti hwnt. O ie, ie, ie. Se Michelle awer o dwysfwyd ar y beth fel hyn. Mae'n byw yn galed, mae'n magu o'n da, digon o laff. Mae'n rhwydd, thrad yn rhwydd, popeth I gadw. Mae'n very low maintenance os wedyn o den, ynddo fe. Ac yn fam dda hefyd, ynddo fe? O, yn fam, nill diol o dda. Mae'n magu doi o'n yn rhwydd, chi'n bod, ynddo fe? Ac fel mae pethau'n mynd ar hyn o bryd, cadw costau nisiel yw'r ffordd ymlaen, dwi'n meddwl? Wel, mae'n debyg, mae'n edrych fel ni, dy fe, chybod os o'n i'n gwybod beth sy'n ymlaen, mae'n bwysig bod ni'n neud pethau fel ni, wedyn ni'n dwe. O, chi'n sôn am y ddau frawd, dwi'n gweld mae un fyna ar ei bengluniau. Os y brawd hynna, Eifion, fe sy yn y catre yn Brymelyn, dy fe, le oedd yn dad wedi dachrau gyda'r defed Cymraeg, de, a Eros wedyn ni, sy'n filfeddig yn Llandeilo, mae e wedi bod yn llwyddiannus iawn ar hyd y blynyddau yn y sioe hyn a lwri y ferch yn awr yn dechrau gyda hi hefyd y cystadlu yma. A mae'n braf I weld y genedlaeth nesaf yn dod trwyddo nawr yn ar y bach. Mae'n bwysig, ynddo fech. Mae'n bwysig bod yr ifanc yn cael dod. A chi'n lle gweud nawr, anna beirniad heddi, Mr Carwyn Harris. Ti eich allan ddeisant? Yn gwir, bach an ifanc wedi dod trwy'r gwylodion o'r gymdeithas a wedi dod lan trwy'r cyfan a wedi bod yn llwyddiannus unan yn y sioe A mae'n edrych yn smart heddi, yn dwi'n dwi'n? Ma, fe'n dwi'n dwi'n. O'n i ddim yn nabod ei gyda? Na, fe'n gwybod. So chi'n orfod gweld efo smart yna. A mae dy fe, mae'n gweithio dydd a nos fan hyn yn y sioe, achos mae'n gweithio yn y nos yn edrych ar ôl yr holl ddefed gan ei feiliad sydd yma, wedi teg. Mae rhai gael rhywun yn unig, Helen, se? Oes, oes. Mae'n bwysig, a dyna beth sy'n dda am y sioe, mae nhw'n gyfalu am yr anifeiliad a'r arlyngoswyr ag ati. Sy'n bwysig? Of course, ie. A Carwyn Harris I hunan wedi bod yn arddangos fan hyn I hunan? O, odi, odi, odi. Sawl bryd? Sawl bryd, ag e, odi, odi. Ond fi'n credu bod yn hen ffefryn yr ein ddafad Gymraeg, achos oedd hi dy cu fi'n credu dechreuodd e gyda'r ddafad Gymraeg. A mae o'r un ardal y mynydd di, a fi dedim mell o gytref yna, chymond fe. Mae fe'n arddangos y sifiot y tirodd y gogledd hefyd, y torddi a'r torwen. Odi, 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 fod y tegdo fe, odi, mae'n neud yn dda ar cyfan. Be chi'n meddwl bod yn chwilio amdano heddi? Y ddafod fynydd go iawn, ie, teip, fi'n credu, teip galed, gall wneud i'n dda ar y mynydd. Magu doi o'n, as bod chi moyn croesi rhywbeth fel Texel neu rhywbeth arnydd i, bydd hi'n gallu neud ni hefyd yn dyfech. Mae'n gallu croesi'n dda, dwi? O, mae'n dda, mae'n dda i croesi unrhyw beth arno, unrhyw beth. Mae'r ddafod Gymreig yn wedi rhoi sylfaen i'n diadell masnachol ni, lawr glad, yn dwi? O, wrth gwrs bod i. Chi'n bod, sy'n llawer ar ôl yn y gymdeithas o'r rhain nawr y pedigri, yr gwreiddiol, ond hi yw gwraidd y Talebont Cymraeg, y Llandyfri. Ie, mae hwnna'n ddifed, mae yna sawl deip yn dosew o ddafod fynydd Gymreig. Os. Wedi croesi nhw lan ni, neu nhw fwy o seis eto a gyfer a farged yn dyfech, chi'n bod yn dyfech, na beth mae bobl y moyn yw seis a er mwyn cael pwysau o on yn dyfech, na beth mae'r ffarmwr am werthu yn dyfech. Mae ardalod gwahanol yn adnabyddus am brydiau'r teip gwahanol. Odin, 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 odin. Odin, Tregaron, dych chi fyna wedyn ni, yma. Hardy Welsh lan yn y gogledd, dych chi wedyn ni'n dyfech, chi'n bod? Wel, tra bod Carwyn yn mynd trwyddo nhw nawr, newn ni weld pa mor dda bydd eich teulu chi'n gwneud yn y dosbarth y ddafod flwyddyn yma. Diolch o galon chi, Elwen. Diolch.